Si no te gusta el peligro pero te encanta la aventura, esto es para ti. Vamos a explorar los 5 países más peligrosos por naturaleza. Empezando por el número 5, Australia, hogar de la infame medusa de caja con su picadura mortal. Y en el número 4, India. Cuidado con la cobra real y su mordida letal. En el número 3, Indonesia. Volcanes activos que hacen erupción más seguido que tu alarma. ¿Listos para el número 2? Es Botsuana. Los hipopótamos aquí no solo son enormes, son enormemente peligrosos. ¿Te preguntas quién es el número 1? Haz clic en el enlace de la descripción para descubrirlo. Cuídense, aventureros.